Pamiarsa, pakibeh anyar kaarepin Bali sajeroning utsaha mungkah pariwisata internasional antuk konsep travel bubble utawi mawisata ring genah sane sampun katetapang. Puniki kamargiang sangkaning zona risiko tinggi, zona merah, ring Bali maweweh limang genah daweg tanggal 11 April sane lintang, luire Kota Denpasar, Kabupaten Badung, Kabupaten Gianyar, Kabupaten Buleleng miwah Kabupaten Tabanan. Tur sane tiosan mungguh ring zona resiko sedang, zona oranye. Kahanan inucap janten ngawinang angga pariwisata sangsaya, yening pariwisata sida kamungkah ring bulan Juli warsane mangkin. Kepala Dinas Pariwisata Kadispar Provinsi Bali I Putu Astawa nugesang, paiketan dane kantun negepin pidabdab nuju pamungkahan pariwisata internasional ring bulan Juli warsa 2021 sane jagi rauh. Makudang-kudang pidabdab kasiagayang antuk nyarengang samian baga pariwisata sampun nglaksanayang anut ring kaidah ilmiah ilmu kesehatan. Pidabdab inucap nyangkepin protokol kedatangan wisatawan ring Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, antuk mastikayang wisatawan sampun kaicen vaksin COVID-19, tur nyangkepin angga malarapan surat keterangan bebas COVID-19 antuk ngurus visa. Lianan punika, sasampun nglintangin tes ring bandara, wisatawan mancanegara taler mawali kates ring transportasi miwah akomodasi antuk mastikayang bebas COVID-19. Malarapan pamargin inucap, kaaptiang parikrama pariwisata nenten nangiang klaster anyar sane sida nincapang kasus ring Bali. Yadiastun pidabdab sampun kasumekenin, dane taler nyarengang krama Bali mangda nyarengin malarapan disiplin nglaksanayang protokol kesehatan prokes. Winata, Bali Post.